Ақтөбеде жасыл желекті Ақтөбе байқауында жүлде үшін талас қызып жатыр. Комиссия мүшелері келіп түскен өтініштерге байланысты 2015 жылдың үздік ауласы номинациясы бойынша ұсыныс берген аулаларды аралауда. Байқаудың шарты мынадай: үйдің ауласында балаларға арналған ойын, спорт алаңдары, демалыс орындары, әшекейлі отырғыштар, кіші сәулеттік нысандар болуы керек. Сонымен қатар үйдің маңы санитарлық талапқа сәйкес болуы тиіс. Қоқыс төгетін контейнерлер боялып, қоршалуы қажет. Ұсыныс берушілер аулаларының байқау ережесіне сай екендігін дәлелдеп бағуда. Үйде үш жылдан бері тұрамыз. Үйді алғаннан бері осы көгалдандыруға қатыстық. Бүкіл жаңағы осы үйде тұрватқан тұрғындар, КСК-мыз бар, өзара келісіп, бір-бірімізбен сөз табысып, ағаштарымыз да өсіп қалды. Ағаштарымыз біздің балаларымыздай.